Amen. Laten we beginnen. Maak je Bijbel open naar Tweede Kronieken, hoofdstuk 20. Vamos al Antiguo Testamento, Segunda de Crónicas, capítulo 22. Ja. Tweede Kronieken, praise God. Amén. Segunda de Crónicas. Hoofdstuk 20 en wij zal lezen verses 1 tot en met 12. Dat is veel te lezen vanavond. Y vamos a leer todo el capítulo del 1 al 12. Amen. Amen. Tweede Kronieken, hoofdstuk 20 en vers 1. Hierna gebeurde het dat de Moabieten en de Amorieten en met een deel van de Meunieten ten strijde trokken tegen Josafat. We zijn in 2 Kronieken 22? Nee, 20. 20. Oh, sorry, ja, daarom. That's right. Ja. 20. Ya, 20. Segunda de Crónicas 20, tal vez lo dije mal, amén. Segunda de Crónicas 20 es del 1 al 12, amén. Entonces, versículo 1. Pasadas estas cosas, aconteció que los hijos de Moab y de Amón, y con ellos otros de los amonitas, vinieron contra Josafat a la guerra. Vers 2. Toen kwam men Josafat de boodschap brengen. Er komt een groot troepenmacht op u af van de overkant van de zee, bij Syrië. En zie, zij zijn bij Hazazon Tamar. 2. Y acudieron algunos y dieron aviso a Josafat diciendo, contra ti viene una gran multitud del otro lado del mar y de Siria, y aquí están en Hazezon Tamar, que es en Jadi. Vers 3. Josafat wordt bevreesd en hij richtte zich erop om de Heer te zoeken. Hij riep een vasten uit in heel Judea. Amén. Entonces él tuvo temor y Josafat humilló su rostro para consultar a Jehová e hizo pregonar ayuno a toda Judá. Amen. Vers 4. En Juda wordt bijeengeroepen om bij de Heer hulp te zoeken. Zij komen zelfs uit alle steden van Juda om de Heer te raadplegen. Amén. Y se reunieron los de Judá para pedir socorro a Jehová, y también de todas las ciudades de Judá vinieron a pedir ayuda a Jehová. Vers 5. Toen ging Josafat tussen de gemeente van Juda en Jeruzalem staan in het huis van de Heer voor de nieuwe voorhoofd. 5. Entonces Josafat se puso en pie a la asamblea de Judá y de Jerusalén en la casa de Jehová delante del atrio nuevo. Vers 6. En zei, Heere, God van onze vaderen, bent u niet de God die in de hemelen is? Ja, u bent de heerser over alle koninkrijken van de hedenvolken. En uw hand is kracht en sterkte, zodat niemand tegen u kan standhouden. Y dijo, Jehová Dios de nuestros padres, ¿no eres Dios de los cielos y tienes dominio sobre todos los reinos de las naciones? ¿No está a tu mano tal fuerza y poder que no hay quien te resista? Vers 7. Hebt u, onze God, niet de inwoners van dit land van voor de ogen van uw volk Israël verdreven, en dat voor eeuwig aan het nageslacht van Abraham, die u lief had gegeven? Amén. Dios, 3:7. Dios nuestro, ¿no echaste tú los moradores de esta tierra delante de tu pueblo Israel y la diste a la descendencia de Abraham, tu amigo, para siempre? Vers 8. Zij zijn daarin gaan wonen en hebben daar voor u een heiligdom gebouwd, voor uw naam, en gezegd. Amén. Y ellos han habitado en ella y te han edificado en ella santuario a tu nombre, diciendo. Vers 9. Als ons enige onheil overkomt, het zwaard van het gerecht, de pest of een hongersnood, zullen wij voor dit huis en voor uw aangezicht staan, omdat uw naam in dit huis is. Wij zullen uit onze benauwdheid tot u roepen, en u zult horen en verlossen. Amén, amén. Si mal viniere sobre nosotros, o espada de castigo, o pestilencia, o hambre, nos presentaremos delante de esta casa y delante de ti, porque tu nombre está en esta casa. Y causa de nuestras tribulaciones, a causa de ellas te clamaremos a ti, y tú nos oirás y salvarás. Vers 10. Wel nu, zie de Amorieten, Moab en de bewoners van de Seirgebergte, tegen wie uw Israël niet toestond op te trekken toen zij uit het land Egypte kwamen. Daarom trokken zij bij hun vandaan en vachten hun niet weg.
10. Ahora pues he aquí los hijos de Amón y de Moab y los del monte de Seir, a cuya tierra no quisiste que pasase Israel cuando venía de la tierra de Egipto, sino que se apartase de ellos y no los destruyese. Vers 11, en zie, zij vergelden het ons, door ons te komen verdreven uit uw bezet, dat u ons in bezet hebt gegeven. Amén. Estamos en Segunda de Crónicas 20, amén. Versículo 11. He aquí ellos nos dan el pago viniendo a arrojarnos de la heredad que tú nos diste en posesión. Amen. Vers 12, onze God zal u geen gerecht over hen oefenen. En ons is immers geen kracht tegen deze grote troepmachten die op ons afkomt. En wij weten niet wat wij moeten doen. Maar op u zijn onze ogen gericht. Amén. Y el versículo 12 dice, oh Dios nuestro, ¿no los juzgarás tú? Porque en nosotros no hay fuerza contra tan grande multitud que viene contra nosotros. No sabemos qué hacer y a ti volvemos nuestros ojos. Amen. Ik wil dit verhaal in 2 Kronieken hoofdstuk 20 gebruiken. Quiero utilizar esta historia de Segunda de Crónicas 20 om een gebedspatroon dat een krachtig resultaat oplevert. perdón, lo quiero utilizar como un patrón de oración que produce un resultado muy poderoso. Amen, amen. Het zal ons laten zien een gebedspatroon, een gebedspatroon dat een krachtig resultaat oplevert. Les quiero dar hoy a ustedes un patrón de oración que produce un resultado poderoso, hermanos. Dus ik wil vanavond met u spreken over gebed. Por eso esta noche quiero hablar un poco sobre la oración. Nou, ik weet dat wij allemaal bidden. Yo sé que todos aquí oramos, amén. Maar helaas is de enige keer dat wij gebed echt serieus nemen. Pero ocurre que habrán ocasiones en que nosotros tomamos muy en serio la oración. Is wanneer wij ons in een moeilijke tijd bevinden. Y eso es a menudo cuando nosotros estamos más sumergidos en problemas. Amén. Ik wil spreken over gebed omdat ik in mijn bediening heb ontdekt. Yo quiero hablar sobre una oración que yo tuve en mi ministerio. Amén. Dat mensen bidden zoals zij willen bidden. Por ejemplo, hay personas que oran como ellos quieren orar. Amén. Zij negeren vaak het patroon dat de Bijbel geeft over hoe te. Pero a veces ignoran el patrón bíblico que está dado, amén, en la palabra. Amen. De Bijbel staat vol met illustraties van hoe wij moeten bidden. Porque, hermanos, la Biblia está llena de ilustraciones de cómo o de qué manera debemos nosotros de orar. Amen. Zelfs Jezus gaf ons een voorbeeld van hoe wij moeten bidden. Incluso el Señor Jesús nos dio un gran ejemplo de cómo nosotros debemos de orar. Amén. Amen. Praise God. Mag ik dit zeggen? ¿Será que puedo decirles esto, hermanos? Ik geloof dat God ons hoort wanneer wij bidden. Yo sí que creo que el Señor nos escucha cuando nosotros le oramos. En het maakt niet uit hoe wij bidden. Y no importa la manera como lo hagamos. Amén. Maar ik wil niet dat God alleen mijn gebed hoort. Perdón, pero... Maar ik wil niet dat God alleen mijn gebed hoort. Amén, pero yo no solamente quiero que el Señor escuche mi oración. Amen. Ik wil dat God mijn gebed verhoort. Yo quiero que la tome muy en cuenta, amén. Amen. Verhoord betekent dat God heeft mijn gebed gehoord. Porque esta palabra significa que el Señor ha escuchado ya mi petición, mi oración. Heeft gehoord en dat God mijn gebed verhoort. En dat God heeft een antwoord gegeven. Y significa que a su vez el Señor ya me ha dado una respuesta, amén. Amen. Het betekent dat God heeft mijn gebed gehoord en heeft een antwoord gegeven. O sea, la ha tomado muy en cuenta y ya ha dado una respuesta, amén, a mi oración. Amen. Ik denk dat is wat wij allemaal willen. Yo creo que algo así es lo que todos nosotros queremos, amén. Wij willen dat God ons gebed hoort.
Yo quiero que el Señor tome muy en cuenta nuestra oración, amén. Amen. Daarom heb ik vandaag deze tekst gekozen. Por eso es que hoy escogí específicamente este texto. Amen. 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 In 2 Kronieken hoofdstuk 20 Y volviendo a segunda de Crónicas 20, zien wij een gebedspatroon dat een krachtig resultaat oplevert. vemos aquí un patrón de oración, hermano, el cual entregó una poderosa respuesta, amén. Amen. Hoeveel van jullie willen bidden en krachtige resultaten zien? ¿Cuántos de ustedes quisieran que al orar vieran resultados poderosos? Amén. Amen. Nou, om u te laten zien hoe u moet bidden op een manier die krachtige resultaten oplevert, Y para pasar a mostrarles a ustedes cómo ustedes deben de tener una oración la cual obtenga poderosos resultados, wil ik eerst de situatie uitleggen waarin Jozefat zich bevindt. quiero primero explicarles en este caso la situación en que se encontraba Josafat. Amén. Amen. Daarna wil ik u de resultaten van zijn gebed laten zien. Y después de ello ya les puedo mostrar mejor los resultados de la oración. Amén. En dan zal ik u laten zien hoe hij bad. Y luego es que les voy a mostrar la manera como él oró. Amén. Amen. Zie, het verhaal begint in vers 1. Entonces, volviendo a la historia, empieza obviamente versículo 1. En het vertelt ons dat de Moabieten en de Amorieten samenkwamen Y nos empieza contando que los moabitas junto con los amonitas venían juntos, amén. met een groot menige mensen Y venía con una gran cantidad, dice multitud de personas, amén, om te strijden tegen koning Jozefat. para hacerle guerra al rey Josafat. Die de naam hij kwam te strijden tegen koning Jozefat en het volk van Juda. Entonces ellos venían a luchar, a tener guerra contra este rey Josafat y el reino de Judá. That's heel belangrijk, praise God. Este es un punto importante, Omdat de naam Juda betekent lofprijs. porque el nombre Judá significa adoración, amén. Je moet begrijpen dat wanneer u God begint God te loven en prijzen, Entonces es bueno de entender que cuando tú empiezas a adorar y exaltar a nuestro Dios, wordt de duivel boos, praise God. allí el diablo se empieza a poner muy bravo. Amen. Ook als u een getuigenis hebt over iets dat God in je leven heeft gedaan, O por ejemplo, cuando tú das un testimonio de algo que Dios haya hecho en tu vida, zal de duivel u aanvallen en proberen die getuigenis van u te stelen. el diablo siempre va a intentar atacarte, hermano, y va a intentar robarte el testimonio. Amén. Amen. U moet begrijpen dat de duivel houdt er niet van als u God eer geeft. Hermano, debes de entender una cosa, que algo que para nada le gusta al diablo es que tú le des la honra a Dios. Amén. Amen. De duivel zal u niet lastigvallen zolang u niet zegt over wat God aan het doen is in je leven. Porque el diablo no va a querer escuchar nada de cuando tú estés diciendo algo de todo lo que Dios hace en tu vida. Maar op het moment dat u besluit dat u God gaat prijzen voor wat hij heeft in je leven gedaan, Pero el momento que tú escoges por ir a exaltar a nuestro Dios, dando a conocer lo que Dios ha hecho en tu vida, verwacht dan wat weerstand. entonces lo que debes de esperar allí es la resistencia. Amén. Amen. Nou, ten eerste, de situatie waarin Jozefat zich bevindt. Y entonces podemos volver a la situación en que Josafat se encontraba. Nou, Jozefat bevindt zich in een situatie waarin een groot leger komt om Juda aan te vallen. La situación era que se encontraba Josafat en un problema que venía un gran ejército a luchar contra ellos. En Jozefat is bang. Y vemos aquí un Josafat atemorizado. Amén. Mag ik u iets vertellen? ¿Les puedo decir algo, contar algo? Het is niet verkeerd om bang te zijn. Hermano, tener temor en algún momento no es algo tan equivocado. Amén. Het belangrijk is wat u doet als u bang bent. Lo importante es lo que tú decidas hacer en ese momento de temor. Jozefat was bang.
O sea, Josafat estaba aquí atemorizado, Maar hij doet het belangrijkste dat hij kan doen. pero él hizo lo más importante que podía hacer en la situación. Hij bidt en vertelt God erover. Empezó a orar y empezó a decirle a Dios todo lo que ocurría. En als hij klaar is met bidden, Y cuando él terminó de orar, wil ik dat u kijkt en ziet wat er gebeurt. yo quiero que usted pase a mirar y veas lo que ocurrió. Laten we versen 22 en 23 lezen. Tweede Kronieken, hoofdstuk 20, vers 22 en 23. Entonces vamos a mirar Segunda de Crónicas, capítulo 20, versículos 22 y 23. Amén. Juist op die tijd dat zij met gejuich en lofzang begonnen, legde de Heer hinderlagen tegen de Amorieten, Moab en de bewoners van het Siergebergte die op Juda waren afgekomen, en zij worden verslagen. Amén. Dice el 22. Que cuando comenzaron a entonar cantos de alabanza, Jehová puso contra los hijos de Amón, de Moab y del monte de Seir las emboscadas de ellos mismos que venían contra Judá y se mataron los unos a los otros. Amén. Amen. Amen. De Ammonieten en Moab vielen namelijk de bewoners van de Siergebergte aan. Hermano, vemos que estos amonitas y los moabitas empezaron a atacar a los que se encontraban allí en el monte de Seir. Amén. Door hun met de baan te slaan en hun weg te vagen, zodat de bewoners van Seir hadden vernietigd, hielpen zij elkaar in het verderf. Los hijos de Amón y Moab se levantaron contra los del monte de Seir para matarlos y destruirlos, y cuando hubieron acabado con los del monte de Seir, cada cual ayudó a la destrucción de su compañero. Nou, laat me je uitleggen wat er is gebeurd. Déjenme explicarles bien lo que ocurrió allí. De mensen die van plan waren om Juda te doden, Las personas que venían con esa intención de aniquilar a Judá, hebben uiteindelijk zichzelf gedood. terminaron matándose entre ellos mismos. De Bijbel zegt dat de Heer een hinderlaag heeft gelegd tegen de Amorieten, de Moabieten en de mensen van de gebergte Seir. Hermano, vemos que la palabra nos dice que el Señor mismo puso una emboscada contra los hijos de Amón, los de Moab y todos los del monte de Seir. Amén. En toen zij kwamen om tegen Juda te vechten, Y cuando ellos venían dispuestos a combatir a Judá, begonnen zij tegen elkaar te vechten. lo que empezaron fue a atacarse entre ellos mismos. De Amorieten, de Ammonieten en de Moabieten beginnen de mensen van de berg Seir te doden. Entonces los moabitas y los amonitas empezaron a matar a todas las gentes del monte de Seir. En nadat zij klaar waren met hun te doden, Y cuando terminaron de matarles, begonnen de Ammonieten en de Moabieten met elkaar te vechten. entonces lo que hicieron fue empezar a pelear entre ellos dos, amén, amonitas contra moabitas. En zij vielen elkaar aan totdat iedereen dood. Y se atacaron hasta morir, amén. Amen. Weet je wat dat voor ons betekent? ¿Sabe qué significa esto, hermanos, para nosotros? Er zijn mensen die slecht dingen tegen u hebben gedaan. Hay personas, hermanos, que maquinan cosas muy malas contra ti, hermano. Zij hebben plannen gemaakt dat u ontslagen. Por ejemplo, maquinan cosas para que, por ejemplo, te despidan en tu trabajo. Of zij willen u pijn doen. O te quieren de una u otra manera causar dolor. Of zij proberen u slecht te laten liggen. Ja, of zij proberen u slecht uit te laten zien. Ellos intentan de hacerte ver de que tú te ves muy mal. Amen. Maar ik wil u zeggen dat wij een God dienen. Pero yo quiero que estés seguro de que hay un Dios a quien servimos. Die de macht heeft om de situatie te veranderen. El cual tiene todo el poder, hermano, para cambiar cualquier situación. Amén. Amen. En in plaats dat u ontslagen wordt, Y en lugar de que te despidan, zullen zij ontslagen worden. van a ser ellos los despedidos. Amén. In plaats van dat u gewond raakt, En lugar de que tú seas quien salga herido, zullen zij gewond raken. van a ser ellos mismos los que se van a herir. Amén. In plaats dat u er slecht eruit ziet,
En lugar de que tú salgas mal librado, zullen zij er slecht uitzien. van a ser ellos los que van a salir viéndose muy mal. Amén. En als zij u proberen pijn te doen, Y cuando intenten incluso a causarte dolor, zullen zij alleen zichzelf pijn doen. lo que van a hacer es ellos causarse dolor a sí mismos. Amen. Hoeveel van jullie hebben ervan dat, hoeveel van jullie hebben ervaren dat dit waar is? Praise God. Amen. Hermano, ¿cuántos de ustedes en su vida, hermano, han experimentado de que esto es así? Amen. Ik wel, praise God. Amen, amen. Nou, ten tweede, de resultaten van zijn gebed. Segundo punto, el resultado de su oración. Amen. Laten we eens lezen hoe krachtig God onder Josaphat heeft gebeurd. Vamos, déjenme mostrarle que, de la manera tan poderosa que Dios obró en Josafat. Laten we vers 24 en 25 lezen van Tweede Kronieken hoofdstuk 20. Estamos en Segunda de Crónicas 20. Pasemos al versículo 24 y el 25. Amén. Toen Juda bij het uitkijkpunt de woestijn gekomen was, keerde zij zich naar de troepenmaat. En zie, het waren dode lichamen, de aarde neergevallen, en niemand was ontkomen. Y luego que vino Judá a la torre del desierto, miraron hacia la multitud, y aquí yacían ellos en tierra muertos, pues ninguno había escapado. Amén. Vers 25, toen Josaphat en zijn volk aankomen om hun buit te roven, troffen zij een groot hoeveelheid lastdieren, bezettingen, kleding en kostbare voorwerpen bij hun aan. En zij plonderden voor zichzelf zoveel dat zij het niet meer dragen konden. 3 dagen lang roofden zij erbij, zo groot was die. Amén. Dice el 25, mucha atención, dicen, viniendo entonces Josafat y su pueblo a despojarlos, hallaron entre los cadáveres muchas riquezas, así vestidos como alhajas preciosas que tomaron para sí, tantos que no los podían llevar. 3 días estuvieron recogiendo el botín porque era mucho. Amen. Mag ik zeggen dat u kunt maar beter voorzichtig zijn als u probeert een kind van God pijn te doen. Hermano, le quiero decir una cosa, que mejor tenga cuidado cuando usted intente hacerle daño a un hijo de Dios. Amen. Als u een kind van God aanvalt, Porque si tú atacas de una manera u otra un hijo de Dios, zal u alles kunnen verliezen wat je hebt. finalmente tú puedes es salir tú perdiendo todo lo que tú tengas. Ik wil u ook waarschuwen. También quiero quizás prevenir aquí a alguien. Amen. Probeer mij ook geen pijn te doen. Hermano, a mí no me vayan a hacer daño, intentar de hacer daño, amén. Want u gaat alles wat u hebt verliezen. Porque lo que terminas es perdiendo todo lo que tú tienes, amén. Luister, wees niet bang voor wat zij over je. Hermano, eso sí le digo, no tengas temor por lo que los demás digan de ti. Wees niet bang voor wat zij van plan zijn te doen. Tampoco que te atemorices por lo que los demás estén planeando contra ti. Weet u dat niemand, zelfs de duivel niet, een kind van God kan pijn doen? ¿Sabía usted, hermano, que nadie, incluido el diablo allí, puede hacerle algo a un hijo de Dios? Begrijp je dat? Praise God. ¿Usted puede entender esto, hermano? Kijk wat wij zojuist hebben gelezen. Es que presten bien atención a lo que acabamos de leer. Is het niet een ongelooflijk getuigenis van wat God kan doen? Esto no es un increíble testimonio de lo que Dios hace. Amen. Er staat dat Juda de buit verzamelde die zij vonden en dat het 3 dagen duurde om alles te verzamelen. Amén. Aquí dice que el botín que llevó Josafat y su pueblo fue tan grande que tuvieron que tomar 3 días para recogerlo. Amén. Amen. Dat is een krachtige resultaat. Eso es un resultado poderoso, ¿o no? Amen. Amén. Ik wil u laten zien hoe krachtig Josaphat's gebed was. Pero en medio de esto quiero mostrarles a ustedes cuán poderosa fue la oración de Josafat. Nou, laten we teruggaan naar vers 14. Praise God. Nos tenemos que regresar al versículo 14. Tweede Kronieken hoofdstuk 20 in vers 14. Toen kwam de geest van de Heere in het midden van de gemeente op Jehaziel, de zoon van Zechariah, de zoon van Benaha,
de zoon van Jeiel, de zoon van Matanja, de Levite, sorry, uit de zonen van Asaf. Dice el 14, y estaba allí Jahaziel, hijo de Zacarías, hijo de Benaía, hijo de Jeiel, hijo de Matanías, levita de los hijos de Asaf, sobre el cual vino el Espíritu de Jehová en medio de la reunión. Laat me dat uitleggen. Déjenme explicarles algo. De geest van God kwam op een jonge man die een Leviet is. El Espíritu del Señor vino sobre un joven, el cual era levita. En hij begint te profeteren. Y este a su vez empezó a profetizar. Amen. Profeteren is the woord van God. O sea, cuando hablamos profetizar significa hablar la palabra que viene de Dios. Amén. Nou kijk nu wat hij zegt, praise God, in verse 15. Y entonces veamos lo que este dice en el versículo 15. Tweede Kronieken, hoofdstuk 20, vers 15. En hij zei, sla er acht op, heel Juda, inwoners van Jeruzalem en uw koning Josaphat. Zo zegt de Heer tegen u. Wees u niet bevreesd en wees niet ontsteld vanwege deze grote troepenmacht. Want niet aan u is de strijd, maar aan God. Amén, amén. Dice Segunda Crónicas 20:15, y dijo, oíd Judá, todos y vosotros moradores de Jerusalén, y tú, rey Josafat, Jehová os dice así, no temáis ni os amedrentéis delante de esta multitud tan grande, porque no es vuestra la guerra, sino de Dios. Amen. Iemand hier moet dit horen, praise God. Alguien aquí debe de escuchar esto, hermano. God zegt tot u vandaag dat u niet bang hoeft te zijn. Hoy Dios le está diciendo a alguien que no debe de estar más con temor. Laat u niet aanmoedigd door wat u ziet. Que no te desanimes por lo que tú estés viendo. Het lijkt misschien alsof de situatie te groot voor u is om aan te pakken. Quizás parezca que la situación es tan grande como para que tú misma tomarla de las manos. Maar de strijd is niet van u, praise God. Pero hoy Dios nos está diciendo que la lucha no es tuya. Het is van God, halleluja. La guerra es de Dios, amén. Misschien bent u helemaal gestrest en bezorgd en u weet niet wat je moet doen. Amén. Quizás estés en un punto de estrés y un punto de angustia que tú ni siquiera hoy sepas qué debes de hacer. Maar de geest van God spreekt vandaag tot uw hart en hij vertelt u dat de strijd niet van u is. Pero hoy el Espíritu de Dios está hablando a tu vida y te está diciendo, la guerra no es tuya, sino de Dios. Maar de strijd is van God. La guerra es de Dios, amén. Hij heeft uw situatie under control. Entonces, Él tiene la situación ya bajo control. Hij heeft al een plan wat hij gaat doen. Él ya tiene planeado lo que va a hacer, amén. Amen, amen, praise God. Weet je wat wij moeten zeggen? Y sabe, hermano, que es lo que nosotros debemos de contestar. God heeft alles under control. Lo que debemos de decir es, Dios tiene todo bajo control, amén. Zeg dat tegen jezelf nu. God heeft alles under control. Dite esto a ti mismo, Dios lo tiene todo bajo control, amén. Amen. En het laatste deel is hoe Josaphat bad. Y la última, el último tema es de la manera como Josafat oraba. Amen. Nu dat wij weten het resultaat van Josaphats gebed, Vimos el resultado de la oración de Josafat. laten we kijken hoe Josaphat bad. Pero entonces ahora vemos cómo específicamente oró. Laten we versen 3 tot en met 6 nog een keer lezen. Tenemos que regresar al versículo 3 al 6. Amén. Segunda de Crónicas 20. Amen. Vers 3. Josaphat wordt bevreesd en hij richtte zich erop om de Heere te zoeken. Hij riep en vasten uit in heel Juda. Ja. Amén. En el 3. Entonces él tuvo temor y Josafat humilló su rostro para consultar a Jehová e hizo pregonar ayuno a toda Judá. En Juda wordt bijeengeroepen om de Heer hulp te zoeken. Hij kwam zelfs uit alle steden van Juda om de Heer te raadplegen. Amén. Y se reunieron los de Judá para pedir socorro a Jehová.
Amen. Toen ging Jozefat tussen de gemeente van Juda en Jeruzalem staan en het huis van de Heere voor de nieuwe oorlog. Y también todas las ciudades de Judá vinieron a pedir ayuda a Jehová. El 5, ¿to? Ja, Entonces Josafat se puso en pie en la asamblea de Judá y de Jerusalén, en la casa de Jehová, delante del atrio nuevo. Amén. amen. Dan mag ik hier zeggen dat het gebed van Jozefat uit 4 delen bestaat. Quiero decir que de esto, que la oración de Josafat se compone de 4 partes. Amén. Oké. Dus, oké. Het eerste deel van het gebed van Jehoshaphat is: La primera parte de la oración de Josafat es: Jozefat herkent de hand van God. Josafat reconoce la mano de Dios. Amén. Zo vanaf vers 6 beginnen wij te lezen wat Jozefat heeft gebeden. Porque es apenas en el versículo, desde el versículo 6 que empezamos a ver lo que Josafat oró. Tweede Kronieken hoofdstuk 20 vers 6 zegt: En zei, Heere God van onze vader, bent u niet de God die in de hemelen is? Ja, u bent de heerser over alle koninkrijken van de hedenvolken. En uw hand is kracht en sterkte, zodat niemand tegen u kan standhouden. Amén. Dice así: Jehová Dios de nuestros padres, ¿no eres tú Dios en los cielos y tienes dominio sobre los reinos de las naciones? ¿No está en tu mano tal fuerza y poder que no hay quien te resista? Amen. Als u gaat bidden, moet u erkennen dat degene die wie u bidt krachtig genoeg is om uw gebed te beantwoorden. Amén. Si tú vas a orar, hermano, primero que todo tienes que empezar creyendo que aquel a quien vas a orar tiene todo el poder para responder a eso que tú estás pidiendo. Amén. Amen. Wij weten dat in Efeze hoofdstuk 3 vers 20 staat: Sabemos que en Efesios, ¿no? Efesios 3:20 está: Hij nu die bij machtig is te doen ver boven alles wat wij bidden of denken, overeenkomst de kracht die in ons werkzaam is. Amén. Dice: y aquel que es poderoso para hacer todas las cosas mucho más abundantemente de lo que pedimos o entendemos, según el poder que actúa en nosotros. Amén. God is in staat veel meer te doen dan wat wij vragen of denken. Hermano, Dios está predispuesto para hacer más de lo que nosotros pedimos. Amén. Wij kunnen ons niet eens voorstellen wat God kan doen. Es que nosotros ni siquiera nos podemos de imaginar lo que Dios puede llegar a hacer. Amén. Nou, misschien is dit de reden waarom het zo moeilijk is te geloven dat God het kan doen. Quizás esta sea la razón por la cual a nosotros nos parece difícil de que Dios pueda llegar a hacer algo. Omdat God veel meer in staat te doen is dan wat wij ons kunnen voorstellen. Es porque Dios está en la disposición de hacer mucho más de lo que nosotros siquiera podemos imaginar. Jozefat ging in gebed met de kennis dat God alle macht heeft. Josafat entró en oración con ese conocimiento de ese Dios que tiene todo el poder. Amén. Luister, mijn Bijbel zegt er is geen wapen dat tegen u is gevormd dat zal slaan. Porque mire como está en la Biblia escrito: no está en tu mano tal fuerza y poder que no hay quien te resista. Amen. Er is geen kracht die u niet kan verslaan. O sea que no hay ningún poder o fuerza que le pueda a él vencer. Amén. Amen. Amen. Je hebt de macht om alle krachten, halleluja, te weerstaan en te verslaan. O sea, él puede resistir cualquier tipo de fuerza y vencerla. Amén. Ik hou van het gebed van Jozefat, omdat hij het gebed begint door te erkennen dat God is hij heeft alle macht. Amén. A mí me encanta la oración de Josafat porque es que él empieza reconociendo que nuestro Dios tiene todo el poder. Amén. Amen. God is degene die alle macht heeft. Dios, tú que tienes todo el poder. Amén.
Alle macht is in zijn hand. Halleluja. Dice, ¿no está en tu mano tal fuerza y poder que no hay quien te resista? Je moet dat niet vergeten wanneer je bidt tot God. Halleluja. Hermano, nunca olvides este punto, este detalle cuando tú estés orando a Dios. Amén. Amen. You know, wanneer de vraag, ik wil vragen is, wanneer gaan wij ophouden om naar andere mensen op te kijken? Hermano, quiero hacerles una pregunta. ¿Cuándo será que vamos a parar de estarle preguntando a otras personas cuando nosotros nos encontramos en problemas? Wij kijken naar andere plaatsen voor hulp in plaats van. Estamos mirando a cualquier otro lado menos a nuestro Dios. Amén. De bank kan je niet helpen. El banco no te va a poder ayudar. Amen. Uw vrienden kunnen je niet helpen. Y quizás tus amigos tampoco te puedan ayudar. Je familie kan je niet helpen. O tu propia familia no te pueden ayudar. Uw werk kan je niet helpen. En tu trabajo tampoco te pueden ayudar. You know, ik geloof dat God ons soms in situatie plaatst waarin niemand u kan helpen. Y yo creo que Dios a veces se ve necesitado de ponerte a ti en una situación en la cual ya nadie te puede ayudar. Amén. Amen. Waarom? ¿Pero por qué? Zodat wanneer God u verloost, niemand de eer krijgt behalve God. Para cuando Dios te libre, amén, nadie pueda llegar a tomarse el honor, amén, la honra. Amen. Wanneer God u verloost, niemand de eer krijgt behalve God. Que nadie pueda recibir la honra cuando llegue ese momento en que Dios te libere, amén. So wanneer u tot God bidt, Entonces, hermano, cuando ores a Dios, begin met te erkennen dat God de macht heeft. empieza siempre reconociendo el poder que tiene nuestro Dios. God, u heeft alle macht en kracht. Amen. Halleluja. Oh Dios todopoderoso, amén. En hij geeft u all the eer, praise God. Tienes toda la fuerza y el poder y por eso te doy la honra, gloria a Dios. Amen, praise God, halleluja. Hier is het tweede deel van het gebed van Josaphat. Y la segunda parte de la oración de Josafat es: Josaphat herinnerde zich wat God in het verleden heeft gedaan. Josafat recordó lo que Dios ya había hecho en el pasado, amén. Amen. Kijk eens naar 2 Kronieken, hoofdstuk 20, vers 7. Segunda de Crónicas 20, versículo 7, amén. 2 Kronieken, hoofdstuk 20, vers 7. Zijt gij niet God, die de inwoners van dit land verdreven hebt voor het aangezicht van uw volk Israël, en het voor altijd aan het nageslacht van Abraham, de vriend, hebt gegeven? Dios nuestro, ¿no echaste tú los moradores de esta tierra delante de tu pueblo Israel y la diste a la descendencia de Abraham, tu amigo, para siempre? Nou, ik wil uitleggen wat Josaphat aan het doen is. Yo quiero que tú veas bien lo que Josafat estaba haciendo aquí. Die Josaphat wil dat God herinnert wat hij heeft gedaan. Josafat primero quería que Dios recordase lo que él ya había hecho, amén. Maar God vergeet nooit, praise God. Pero hermano, nuestro Dios nunca olvida nada, amén. Hij zal weten, halleluja. Porque él lo sabe todo, amén. Maar hij wil dat God herinnert wat hij heeft gedaan. Pero aquí está un hombre recordándole a Dios lo que él había hecho. Maar in werkelijkheid herinnert hij zichzelf eraan. Pero en realidad lo que estaba haciendo Josafat era él mismo recordando las cosas grandes que hace Dios. En dit is wat wij moeten doen. Y eso es preciso lo que nosotros también debemos de hacer. Wij moeten al het drama vergeten wat nu aan het gebeuren is. Al de drama. Al het, Okay. ja, Debemos de olvidar ese drama de todo lo que nos está ocurriendo, amén. amen. En beginnen te denken aan wat God in het verleden heeft. Y empezamos mejor a recordar o a decir lo que Dios ya ha hecho en nuestro pasado, amén. Amen. Als ik denk terug wat God heeft voor mij gedaan. Hermanos, si yo me pongo a pensar lo que Dios ha hecho en mi vida, Toen ik in Nederland kwam en ik dakloos was, zorgde God voor een huis. cuando yo vine a Holanda y me encontraba sin una vivienda, Dios me la dio, amén. Toen ik werkloos was, gaf God mij een baan. Cuando yo estaba en ese tiempo desempleado, Dios me consiguió mi trabajito. Wanneer ik geen auto had, God heeft mij een auto gegeven.
Cuando yo me encontraba de a pie, En Dios me dio un auto, amén. Als ik terugdenk aan alle dingen die God voor mij heeft gedaan, Hermano, y si me pongo a recordar todo lo que Dios ha hecho por mí, herinnert het mij eraan dat als God het toen voor mij gedaan heeft, me recuerdo yo automáticamente todo lo que Dios ha hecho por mí, zal Hij het nu ook voor mij doen. pero también todo lo que Él hace ahora mismo por mí. Ik heb gezien wat God kan doen. Entonces yo ya he visto lo que Dios puede hacer en mi vida, amén. Ik heb gezien hoe God deuren heeft geopend. Y yo he visto con mis ojos las puertas que Dios ha abierto. Ik heb gezien hoe God wonderen heeft gedaan. He visto cómo Dios ha hecho milagros. Ik heb gezien hoe God mijn gebeden heeft beantwoord. Y también he visto cómo Dios ha respondido mis oraciones. Amén. Amen. En het derde deel van het gebed van Jozefat is, Y la tercera parte de la oración de Josafat es, Jozefat geloofde dat God hem heeft gehoord. Josafat creía que Dios le escuchaba. Amén. Amen. Tweede Kronieken hoofdstuk 20 vers 8 en 9. Segunda de Crónicas 20, versículos 8 y 9. Tweede Kronieken hoofdstuk 20 vers 8. En zij woonden daarin en bouwden u daarin een heiligdom voor uw naam. Zeggende, indien wij, wanneer ons onheil overkomt, zoals het zwaard, het geoordeel, de pestilentie of de hongersnood voor dit huis en uw tegenwoordigheid staan, en tot u roepen in onze ellende, dan zult u horen en helpen. Amén. Dice así, y ellos han habitado en ella y te han edificado en ella santuario a tu nombre, diciendo, si mal viniere sobre nosotros o espada de castigo o pestilencia o hambre, nos presentaremos delante de esta casa y delante de ti, porque tu nombre está en esta casa. Y a causa de nuestras tribulaciones clamaremos a ti, y tú nos oirás y salvarás. Amén. Heb je dat gehoord? Wij zal tot u roepen en u zult horen en helpen. Si oyeron lo que él dice, a ti clamaremos y tú nos oirás y nos salvarás. Amén. Een van de grootste leugens die de duivel u zal vertellen, Una de las más grandes mentiras que el diablo te va a decir is dat God u niet hoort. es de que Dios ya no te escucha. En wij allemaal hebben dat gedachte gehad. Y nosotros en determinado momento hemos tenido ese sentir, amén. Maar je moet de verleiding weerstaan om zo te denken. Pero tú debes completamente resistirte a pensar de esa manera, amén. Amen. Ik heb gemerkt dat als ik in de verleiding kom om op die manier te denken, Yo mismo he experimentado que si yo dentro o soy tentado a llegar a pensar de esta manera, ben ik meestal heel dicht bij het antwoord van God. allí es donde la mayoría de veces estoy ya muy cerca de esa respuesta de Dios. Amen. Laat me dat nog een keer. Ik heb gemerkt dat als ik in de verleiding kom om op die manier te denken, Yo les digo una cosa, cuando yo he sido tentado a llegar a pensar de esa manera, dat God mij niet hoort, de que Dios no me está oyendo, ben ik meestal heel dicht bij het antwoord van God. es cuando estaba ya muy cerca de esa respuesta de parte de Dios. Amén. Die als ik de duivel hoor fluisteren dat God mij niet heeft gehoord, Entonces, hermanos, si yo escucho al diablo susurrándome que Dios no me oye, betekent het dat God mij wel heeft gehoord. eso significa efectivamente de que Dios ya me ha oído En de duivel zal verslagen worden. y que el diablo va a ser también vencido. Amén. Luister, God zal u misschien niet zo snel antwoorden als u dat zou willen. Les digo una cosa, hermano, quizás Dios no te responda tan rápido como tú quisieras, Maar je weet dat het antwoord altijd op tijd zal. pero sepa una cosa hoy, hermano, que esa respuesta va a venir siempre a su tiempo. Amen. En de laatste deel van het gebed van Jozefat is, Y la última parte de la oración de Josafat es 4. Jozefat
beseft dat hij God nederig moest benaderen. Amén. Josafat comprendió que debía acercarse a Dios con humildad. Amen. Laten we lezen 2 Kronieken hoofdstuk 20 vers 10 tot en met 12 nog een keer. Ahora leamos entonces en Segunda de Crónicas 20, el 10, el 11 y el 12. Welnu, zie de Ammonieten, Moab en de bewoners van het Seergebergte, tegen wie u Israël niet toestond op te trekken toen zij uit het land Egypte kwamen. Daarom trokken zij bij hen vandaan en vachten hen niet weg. Amén. Dice así, ahora pues he aquí los hijos de Amón y de Moab y los del monte de Seir, a cuya tierra no quisiste que pasase Israel cuando venía de la tierra de Egipto, sino que se apartase de ellos, no los destruyese. En zie, zij vergelden het ons, door ons te komen verdreven uit uw bezet, dat u ons in het bezet hebt gegeven. Y he aquí ellos nos dan al pago viniendo a arrojarnos de la heredad que tú nos diste en posesión. Onze God, zult u geen gericht over hen oefenen? In ons is immers geen kracht tegen deze grote troepenmacht die op ons afkomt. En wij weten niet wat wij moeten doen, maar op u zijn onze ogen gericht. Amén. Oh Dios nuestro, no los juzgarás tú, porque en nosotros no hay fuerza contra tan grande multitud que viene contra nosotros. No sabemos qué hacer y a ti volvemos nuestros ojos. Wat Jozefat zegt is dit. Lo que dijo Josafat aquí fue, God, we weten niet wat wij moeten doen. Dios, nosotros mismos no sabemos lo que debemos de hacer. Wij hebben de kracht om tegen hun, wij hebben de kracht niet om tegen hun te vechten. Nosotros no tenemos el vigor para luchar contra ellos, amén. Maar Heer, één ding weet ik wel. Pero Señor, una cosa yo sí sé. En dat is dat onze ogen op u moeten gericht zijn. Y eso es, Onze ogen moet op u gericht zijn. amén. Y eso es que nosotros debemos de poner nuestros ojos dirigidos hacia ti, amén. Waarom moeten wij onze ogen op God richten? Porque es necesario dirigir nuestros ojos a Dios, Omdat het is daar waar onze help vandaan komt. porque es de allí de donde viene nuestro socorro, amén. Luister wat Psalms 121 zegt. Mire lo que dice el Salmo 121. Psalms 121 vers 1. Ik sla mijn ogen op naar de bergen, waar mijn help komen zal. Amén. Dice así, alzaré mis ojos a los montes, ¿de dónde vendrá mi socorro? Vers 2. Mijn hulp is van de Heere, die hemel en de aarde gemaakt heeft. El 2 dice, mi socorro viene de Jehová que hizo los cielos y la tierra. Vers 3. Hij zal uw voet niet laten wankelen. Uw bewaarder zal niet sluimeren. 3. No dará tu pie al resbaladero, ni se dormirá el que te guarda. Vers 4. Zie, de bewaarder van Israël zal niet sluimeren of slapen. 4. He aquí, no se adormecerá ni dormirá el que guarda a Israel. 5. De Heer is uw bewaarder. De Heer is uw schaduw aan uw rechterhand. Amén. Jehová es tu guardador, Jehová es tu sombra a tu mano derecha. Vers 6. De zon zal u overdag niet steken, de maan niet in de nacht. El sol no te fatigará de día, ni la luna de noche. Vers 7. De Heer zal u bewaren voor alle kwaad. Uw ziel zal hij bewaren. Es 7. Jehová te guardará de todo mal, él guardará tu alma. Vers 8. De Heer zal u uitgaan en u ingaan, bewaren, van nu aan tot in eeuwigheid. Amén. El 8 dice, Jehová guardará tu salida y tu entrada desde ahora y para siempre. Amén. Amen. Broers en zusters, ik wil een krachtige resultaat van mijn gebed zien. Hermano y hermana, yo quiero ver un poderoso resultado de mi oración. Om dat te doen, moet ik God erkennen als degene met alle kracht. Para poder lograrlo, primero tengo que reconocer que tengo un Dios que tiene todo el poder. God is meer dan machtig genoeg te doen over wat wij vragen en denken. Dios es más poderoso de hacer incluso sobre lo que nosotros estamos pidiendo. Amén. Ik moet ook niet vergeten wat God voor mij heeft gedaan.
Praise Y God. nunca me debo olvidar de lo que Dios ya ha hecho antes por mí. Amén. Wat God deed in het verleden voor mij, kan Hij ook in de toekomst voor mij doen. Porque lo que Él ya hizo en el pasado, Él puede volver a hacerlo y mejor en el futuro. Amén. Ik moet geloven dat God mij hoort en ik moet naar Hem toekomen met een nederig hart. Y yo tengo que creer que Dios me oye pero yo tengo que venir a Él con un corazón humillado. Amén. Ik wil een krachtig resultaat van mijn gebed zien. Yo quiero ver resultados poderosos en medio de mi oración. Amén. Ik geloof dat God zo krachtig dingen onder ons doet. Y yo creo que Dios está haciendo cosas poderosas ya en nuestro medio. Als u dat gelooft vanavond, laten wij bidden. Praise God. Si usted lo cree esta noche, entonces vamos a orar. Amen. Praise God. Heer Jezus, halleluja. Dank u, Heer Jezus.